twaũmũ challenge. Eneena kuma kwa point of view yĩkũ? Na nĩkwatya ĩwe mũtũme oke ũvalaany'a United Opposition, aeke ilĩĩla Gachagua. Kwoou a deal na issues syake na ta kĩmũndũ, na imanya andũ ĩmaumie ku kwa nzeke itatũtethya. Ona ndyaĩle ntha ndyananga ĩsaa yenyu na yakwa ya ũsũngĩa mũndũ ũtesĩ kũla tũendete. Kwoou, isu inaĩ comments syake ta mũndũ, sinaĩ comments sya kyama kya Jubilee. Mũyumbe wa Matũngũlũ nĩwalũmĩlĩĩlya ũlei ũkwatene ta nguluu na ũyĩsa ũtilikana ona vanini. Nĩwaweta United Opposition yĩvangĩte nesa metho onthe masyaĩĩsye kwosa ũsumbĩ wa mwaka wa 2027 na kũmũtw'ĩkĩthya President William Ruto mũsumbĩ wa mbee va Kenya kũthi term ũmwe. Asu ĩ mathethi meenda United Opposition ĩsambaritĩke nĩ kana makwate mwanya wa kũaany'a Kenyans mũno. Na kĩla kĩũthĩny'a mathethi aa nĩ kana meikũelewa strategy ĩla ĩvo. Ĩno ĩ strategy ya kũminana syĩndũ imwe kwĩ tene, nũndũ ĩtwĩsĩ vala tumĩte, vala tũendete, na vala tũenda kũtwaa Kenyans. Kwoou nzeke ila syĩvo atĩ United Opposition nĩ mbaanu. Eka ngũtavye nesa mwana-a-asa, nĩmeeteelanga. Raundi ĩno ala twĩ ikonĩ, tũiũtila mwaki na tũiĩkĩa kyaa, twĩvuva ngũ ndũmu sya kũkomboa Kenya. Ĩngĩ, mũyumbe ũũ nĩwalũmĩlĩĩlye ũsumbĩ wa mwaka wa 2027 wĩ mokonĩ ma Kalonzo, na no nginya ene nthĩ na mũno mũno amũika mose ĩvuso oyu meyandĩkĩthye kwa wingĩ ta akũni ma kura, ĩseso yĩla ĩtwaĩw'e kwa oyu nĩ nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC. Kethwa ndwaaosa kula, yĩĩ nĩ ĩvinda yaku ya kwĩyandĩkĩthya ta mũkũni wa kula, nĩ kana tũiya ngathĩ ya ũsumbĩ wa Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Tũi celebrate ũsumbĩ wa Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Ndũkaae nthoti ĩtwe nza. Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka akasinda Ruto kwakya. Ruto akakũna nthĩ vesoleka mũndũ kwakya tene. Ĩngĩ nĩwathingĩlĩĩla ona ũteti wa kĩvĩla kya MCA kũya Mũmbũnĩ North nĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ. Kyama kya Wiper Patriotic Front nokyo kĩkũkũma kĩvĩlanĩ kĩĩ, na ĩleve ĩkaneena nesa mũthenya kete me kura ii syavika matukũ 27 ma mwai wa 11. Ve andũ aingĩ me na ndeto syĩ kĩvathũkany'o ĩũlũ wa Mũmbũnĩ, na already ĩyo kwĩ NEC ya kyama kitũ kya Wiper, na mikakati na strategy sya kwosa kĩvĩla kya Mũmbũnĩ syĩ ĩũlũ mũno. Tũkomanĩe ĩlevenĩ. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nũvingũie nzama ya mbee ya ũkunĩkĩli wa masavu ma silikalĩ ya kaunti, ĩla nĩ Machakos County Audit Committee, ayasya kĩĩ nĩkĩkwĩkĩĩthya ũtheu na wĩkĩĩku ũtũmĩkunĩ wa mali ya mwene nthĩ. Ngavana Wavinya ayasya kana nĩwaĩkĩĩthĩsya nzama ĩĩ kũmĩkwata mbau vamwe na kũĩkĩĩthya nĩyĩũngamĩe kũtwaĩĩsya ũthũkũmi wayo ũndũ vaĩlĩte. Brian Mwendo nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Aineena kavindanĩ kala wanengane ngĩlĩ ya wĩa nzama nzaũ ya kwĩka masavu ma ilovia sya kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti aweta nzama ĩĩ yĩthaa yĩ ya vata kũthoima na kũnengane livoti ya ũthũkũmi wa kaunti. Aiweta kana vai ũmwe ũiĩtwe ũtee kana ũtaĩlĩte kũkunĩkĩlwa nĩ nzama ĩĩ ũthũkũminĩ wa kaunti. No one, including myself, is above the law. Ladies and gentlemen, this is why today's event matters. The Machakos Audit Committee we are inaugurating today will serve as the internal watchdog of this county government. It will scrutinize our financial operations, test the strength of our internal controls, and shine a light on any shadow of misconduct. Mwanyanĩ ũũ Wavinya aiweta kana kĩĩ kĩnenga mwanya ilovia sya kaunti mĩvĩanĩ yonthe kũtũmĩka ũndũ vaĩlĩte na kũsukumĩĩa athũkũmi onthe kũthũkũma kwa ũlũngalu. We are not just unveiling a committee today. We are sending a message. A message of accountability, transparency, and zero tolerance stance on misuse of public resources. This is a new era, An era where every coin will be accounted for. Where integrity won't just be expected, but it will be enforced. Wavinya aiweta kana ona kwĩthĩwa nzama ĩĩ yaĩle ũvikya livoti kwĩ ngavana, aiya wandanĩ kana yĩna ũthei wa kũthũkũma yĩyũngamĩte vate kũlikĩlwa na kĩla livoti yanengana ĩkosawa na ũito. The law says the committee reports to the governor, but this committee will not take instructions from me or anyone else. His independence is non-negotiable. His findings will be respected. His reports will be acted upon. We would want the resources that the county generates and that it's given through the central government to be effectively and efficiently used for the benefit of the people of Machakos. And therefore, it will be our pleasure when we look at our efforts and our contribution in another 2, 3 years' time to see that there is a difference. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masaku. Mũnini wa President, Professor Kithure Kindiki, asya kana nũkũendeea kũsukumĩa wĩananu wa maendeeo kĩla vandũ va nthĩ ya Kenya, aikũlya nĩ kenda ũteti wa mbaĩ ũthele na Akenya kũĩmĩa ũmwe kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee. Aineena na atongoi ma kaunti ya Kitui ũmbano ũla wĩ kwake kũya kauntinĩ ya Tharaka Nithi, Kindiki nũthingĩlĩĩle kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyĩyumĩtye kũthũkũma na atongoi onthe vamwe na mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, vamwe na Akenya onthe. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Akomanĩte na makili ma ene nthĩ kuma kauntinĩ ya Kitui, mũsyĩ kwake kaunti ya Tharaka Nithi. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwaweta kana silikalĩ nĩkwenda ũsukuma wĩananu wa maendeeo isionĩ syonthe sya nthĩ ĩno ya Kenya, vailana na ũteti wa kĩmbaĩ kana wa kũaany'a ene nthĩ. Serikali haichaguliwi kuhudumia chama, haichaguliwi kuhudumia kabila, haichaguliwi kuhudumia dini, inachaguliwa kuhudumia watu wote katika taifa. Na mimi siku ile nimekuja pale Kitui niliwaambia, haijalishi, mimi najua wengine wenu 2022 mulipigia Rais Ruto kura, na wale mlimpigia kura, Rais Ruto anasema asante. Na sisi zote ambao tuko katika utawala huu tunasema asante. Vile vile najua kuna wengine wenu wanaenda kumfundisha mambo ya matusi, mambo ya ukabila. Na he's a good man. So mimi msijali, yeye ni wakili kama mimi, yeye ni msomi, yeye ni mtu organized, yeye ni mtu ya kanisa. Aendeea na ũvũthĩĩsya ũneeni wa atongoi kuma ngalĩkonĩ ya ũlei, eweta kana isio syonthe nĩsiũkwata maendeeo vate kũsisya ũndũ ene nthĩ makũnĩte kura nthĩnĩ wa ũsakũani mũvĩtu wa mwaka wa 2022. Na wale wanashindana na sisi watakuwa na siku mrefu, ile siku ya campaign watakuwa na very long day. Because they have nothing to show. Mimi nitakuwa na mambo yangu ya kujitetea. Wale wengine watasema nini? Si ni story? Si ni kelele? Si matusi? Wengine walikuja wakawaambia, "Nyinyi watu ya Kitui, kura yenu ilikuwa kidogo." Tumeanza kukarabati barabara za Kitui Town. Ni kweli, si kweli? Tumeanza kuunda barabara za Kitui Town. Tuwe na town yetu ya Kitui ikiwa town safi, a nice and clean town of Kitui with good roads, with good electricity, with a good stadium, with a good airstrip. That is how you prepare Kitui in future to become a city. O ta ũu nũendee na kũolota ĩmwe ya mĩlati mĩnene ĩla silikalĩ nene ĩendee na ũvanĩa na ĩngĩ ĩkĩte nthĩnĩ wa kaunti ya Kitui. Vainengane ngelekany'o na waki wa kĩwanza kya Ithokwe kĩla kĩtũmĩte ilovia mbingĩ na kĩkwĩthwa kĩitũmĩwa kwa ũtanĩa sikũkũ ya mashujaa kana ngũmbaũ sya Kenya. Stadium nzuri. The whole of Kitui County hatukuwa na stadium nzuri. Lakini sasa, kwa sababu ya hii sherehe, tumepata stadium nzuri ya kimataifa ambaye labda hata kama ingejengwa, labda ingejengwa baadaye kidogo, lakini tuko na Mashujaa Day, tumeharakisha hiyo stadium, iko karibu kumalizika, imebaki mambo kidogo, na itagharimu serikali ya Kenya shilingi milioni 800. Tunatumia 150 million to upgrade Ithookwe Airstrip ndio iwe inatumika sio tu kwa siku ya Mashujaa. Sasa wageni wanaweza fika Kitui kwa ndege, na wananchi wengine wale wanataka kuitumia watumie, na vijana wetu wachache wanapata kazi pale. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Myaka 3 ya ũtongoi wa ngavana wa kaunti ya Makueni, ene nthĩ ma kaunti nĩmaweta vena kyeni nthĩnĩ wa mĩvĩa ĩmwe ta wa malelũ, kĩsomo na ũĩmi, ĩndĩ mayenda kĩthito mbeange kwĩkĩwa nthĩnĩ wa mĩvĩa ya ũiiti vamwe na ũvangi wa masoko. Mũvĩa wa kĩsomo nĩwawetwa vakuvĩ kĩla sukulu nũkwatĩte ilasi sya ECD vamwe na matambya manene ala meekĩĩtwe mũvĩanĩ wa nĩma, ĩndĩ menda masivitalĩ ma kaunti kũkwata ndawa kuma mũvĩanĩ wa ũiiti, namo masoko kũvangwa na kũnewa ĩyanya ya kũtonyea. Mũlei Mũlingi na maũvoo. Richard Mũlwa Mũsyoka nĩ ũmwe wa ene nthĩ kauntinĩ ya Makueni vaa aitalĩla moalyũku ala makũsĩtwe nthĩnĩ wa mĩvĩa kĩvathũkany'o ya ũthũkũmi wa kaunti ya Makueni, na ũndũ kũla kwĩna maweku kũtonya kwaĩlw'a. Tũ malelũ ĩvindanĩ ya tene mayatemawa, lakini oyu nĩ mateme, nĩtũkwona me mateme nĩ maseo, na nĩtũũvĩtĩla nesa, more especially ithyĩ ta andũ ma mota. Oteo kwĩ o kũndũ kũmwe kũtialĩte, kwĩ o Ngongo, kwĩ o Maliko. Kũu nĩtũvoya the county government wĩnthĩe ĩishirikiana na andũ ma Makueni, wĩnthĩe malelũ asu maseũvw'a kũla kũtialĩte. Kala kangĩ nĩ ũiiti. Ũiiti tũkwona ũendee nesa, matakĩtalĩ nĩ aandĩke na nĩkũthũkũmĩtwe, lakini ve o vandũ vanini vatialĩte nthĩnĩ wa ũiiti. Tĩkwenda matakĩtalĩ mongelangwe na syĩndũ ta ndawa wĩnthĩe nĩsyooka kwa wingĩ at the right time, na maũndũ nĩmasonganga nesanga. Kĩla kĩngĩ nĩ ĩũlũ wa ECD centers. Nĩtũkwona almost kĩla sukulu wĩna ECD center, kwĩ o kũmwe kũtialĩte. Twĩvoya the county government of Makueni yongelange alimũ na yongelanga ECD centers kwa wingĩ. Kũvikĩĩanĩ vandũnĩ vau, nĩtũkwasya Mutula Kilonzo Junior nũthũkũmĩte, nĩ mũtongoi, nĩwĩkasĩte. Tĩmũnenge time myaka ĩla yatiala aminũkĩlĩĩlye. Charles Muthoko nĩwe mũnene wa atandĩthya ma mboka sokonĩ sya kaunti ya Makueni na akĩelesya ona kwĩtha makũsĩte moalyũku maĩlu mĩvĩanĩ ĩngĩ, mũvĩa wa ũvangi wa masoko vethĩĩtwe na thĩna mũno ĩvinda andũ nthũkũmĩla namo ma masoko ta wa Kibwezi kũkosa kĩwanza kya kũtũnyĩa vamwe na kĩwanza kya ngalĩ ila syĩ mũvĩanĩ wa ũvangi wa masoko. Thĩna ũla wĩ vaa Kibwezi wĩ Kambũ. Thĩna ũla wĩ vaa Kambũ wĩ Wote. Na ve kĩndũ tũvoyete matukũ maingĩ mũno, na nũndũ nĩkũnasakũaniwe nzama sya soko. Soko ii sitũ syekalile ta kũndũ kũkaa kũĩthĩw'a mbũi. Mũndũ ambĩĩa project ya ngũlũe, ailesya iyũka sokonĩ. Mũndũ ambĩĩa project ya mbũi, ailesya syũke sokonĩ. Yu andũ ala tĩũvangavana namo tĩvambana na mbũi. Mbũi singĩvĩte kĩla soko, na nĩtĩandĩkĩte valũa mbingĩ mũno ikavika ovisinĩ wa ngavana, ikavika vala syaĩlĩte, na ĩndĩ kotaaĩsa ũkwata jibu, kotĩsĩ kana ĩ valũa itavikaa, kana ivikaa ikalea ũmũvikĩa. Kũina thĩna mũnene vyũ wa indo sokonĩ Makueni kaũnti yonthe. Mũtongoi TV kuma kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Atongoi ma mũika kauntinĩ ya Mombasa nĩmakũlya nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kwĩkĩĩthya kana ĩseso ĩla yĩendee ya ũandĩkĩthya wa kura nĩyeethĩwa yĩ laisi kwĩ amũika, na kwĩkĩĩthya nĩmaĩvikĩa isionĩ nĩ kana namba nene kwĩyandĩkĩthya. Maineena na Mũtongoi TV, nĩmakũlya amũika kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ nũndũ nĩ nzĩa ya kwĩkĩĩthya nĩmakwata ũtongoi na mawalyũku ala methĩĩtwe mayũkitĩa kwa ilungu yasa. Angelina Mose nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa. Anna Mumbua, ũla nĩ nyinyia wa mũtũtia, aelesya kana ethĩĩtwe aĩtye mwana wake kuma mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ ũyũ. Maineena kwa nzĩa yĩ mwanya na kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi, amũika aa nĩmaweta kana yu nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC nĩyaĩlĩte ĩkĩĩthya kana ĩseso yĩĩ yĩ laisi na kũtwawa isionĩ nĩ kana kũvikĩa namba nene ya amũika, o ta ũndũ Nicholas Nziuko, mũtongoi wa amũika vaa kauntinĩ ya Mombasa, ũkũelesya. Nĩnĩsĩ ve na thĩna mũnene nũndũ wasisya vaĩla civic education yĩnekwa nesa kwa ground, na wasisya pia vaĩla devolved system, kana kula ikatwawa kũya mashinani, andũ matonya kwosa kula mei no maendie kwa ĩla ovisi mũnene wa IEBC vala wĩ. Lakini pia ta kaunti ya Mombasa, ithyĩ ta amũika twĩ in process. O na yu numĩte ovisinĩ wa IEBC kũneena namo nĩ kana tũmanye ũndũ tũkwĩntha twĩ na devolved system, wĩse kwĩntha andũ kũya mashinani mavikĩwa. Lakini pia ĩsotw'ĩka nĩtwavika mashinani, andũ mose kula. Kĩngĩ, andũ pia nĩtwĩw'ĩe me na wia nũndũ wa ĩla biometric, kana ĩla ĩkwoso ya itho. mayona kula ko syĩkwĩntha syĩkong'ewa. Enda nĩmatavye mekenthe na wasiwasi, ĩsu pia nĩ nzĩa ĩmwe ya kũhakikisha kana mũndũ ndesa ũkũnĩwa kula nĩ mũndũ ũngĩ. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ Ali Gedi, na ũla nĩ mũtongoi wa mũika sub-county-nĩ ya Changamwe na mũteti kyamanĩ kya Wiper, na ũla ũkũweta kana ve na vata wa ĩseso yĩĩ kũtwaiwa kwa nzĩa sya kĩmĩtandaonĩ nĩ kana amũika mavikĩe kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ. Katika ile vile IEBC wameanza kusajili wapigaji kura, system kidogo inaenda chini na vijana wanataka iwe digitalized. Si lazima mtu aende kwa polling station. Kama inawezekana, IEBC wa come up method that mtu hata akiwa kwa shuleni ama akiwa nyumbani anaweza kujiregister as a voter, kwa sababu saa hii kama mtu ako kwa USA unaweza kumtumania pesa na yeye pia anaweza kukutumania pesa. Vile vile hata hizi kazi za online una apply, ama hata unaweza kufanya kazi kwa online. So mahali imefika sasa Kenya tunafaa kufanya paperless, yani bila makaratasi ambayo ile, yani tunataka kudigitalize kila kitu na kupata government services yote, almost more than 5,000 government services imekuwa digitalized. Why not IEBC? Si lazima mtu aende pale kujiandikisha. La pili, kama hilo haiwezekani, tunataka IEBC wapeleke katika hiyo registration centers pale kwa university, TVET na viwanjani mahali vijana wanapatikana. Yu atongoi aa nĩmakũlya amũika kũĩkĩĩthya nĩmeyandĩkĩthya nĩ kana kũkwata ũtongoi ũla methĩĩtwe mayũkitĩa kwa kĩlungu kĩasa o vamwe na kũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o sya kĩũteti. Lazima youth zaidi ya 200 mpaka tuende pale kwa bungeni. Maanake hii constitution yetu, mtu ambaye hana mamlaka zaidi ni governor na president, kwa sababu chochote wanataka ipitishwe mpaka iende kwa parliament. So shida yetu kubwa iko pale kwa parliament. So kwa hivyo lazima wakati tuchukue kura, na kitu ya kwanza tunafaa kudeal nayo, the first thing first, lazima tuwatoe wabunge wote, tuweke wabunge ambayo ni vijana, ambayo wanaelewa na shida ya Wakenya ama vijana wenzao. O na wĩ o vo, yu amũika nĩmakũlw'a kũmũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩ kana kwosa kĩvĩla kya ũpresident ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Kũu nĩkũlya Akamba onthe amũika ma kuma Makueni, ma kuma Masakũ, kuma Kitui, pia ve Akamba angĩ mendaa na kũu Shimba Hills na via Taita Taveta. Tũsukumĩei amũika maitũ, ithyĩ yu ta mbaĩ ya Mũkamba, nũndũ ĩvinda ya Mũkamba nĩvikie, na nĩtwaĩle make decision, na no twaĩle kwosa kĩvĩla kĩĩ twĩkale ta andũ ala angĩ ũndũ pia mosaa, nũndũ ũsumbĩ wĩ mũyo. Andũ measya kĩlaũnĩ kĩsawa ĩla kĩ mũyo, kwoou nĩũthi tũsukumei, tũ make sure silikalĩ pia no yoka kwitũ, na nĩtũenjoy ta andũ ala angĩ ũndũ maenjoyaa silikalĩ. Kwoou enda pia kana kaku kaĩ na kĩvandĩ ũkasukume, kala kena kĩvandĩ pia katosete kula, ũkasukume, wĩse kwĩntha ta Akamba nĩngĩ, no twakwata mwana witũ kw'oko, na nĩtwa make sure nĩwatw'ĩka president. Nũndũ oyu wasisya weka ĩla ĩtawa probability, oyu nĩwe wĩna kw'oko kũasa, na nĩwe pia wĩtĩkĩlĩte nĩ mbaĩ ingĩ sya Kenya. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Kĩthunthi kũya Kangundo ya ũmĩlonĩ wa sua nĩwaendee kwĩsĩla ĩvinda yũmũ na kwĩkalĩla andũ ma wendi mũseo vamwe na atongoi kũmatetheesya kũĩva ngalama ya sivitalĩ na kũthika mwana woo ũla wĩna myei ta ĩlĩ kuma atiwa nĩ thayũ. Anna Mumbua eweta kana atũmĩĩte ngalama nene kũitĩthya mwana wake mũtũtie Praise Ndanu, ũla ũnatiwe nĩ thayũ kumana na thĩna wa kwimba akili kana brain tumor, na kũvikĩa vo atwaĩtwe mbee wa silingi 450,000 ila siendee kwongeleka kumana na mbilu ya mochari, na ndena kĩndũ ũtonya kũmbany'a kyathĩ kya kumaasya mwana wake. Mboni Mũtĩsya na ilivoti. Anna Mumbua, ũla nĩ nyinyia wa mũtũtia, aelesya kana ethĩĩtwe aitye mwana wake kuma mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ ũyũ, vala ũnesie ũsindwa nĩ ũwau wake na kũtiwa nĩ thayũ mweinĩ wa nyanya. Na kuma ĩvindanĩ yĩu ndaaĩsa ũkwata ilovia mbĩanĩu sya kũmina ngalama ya sivitalĩ nĩ kana kũthũmũsya mwĩĩ wake. Twĩ mwei wa kelĩ mwaka ũyũ nĩnawaisye mwana ũkwĩtwa Praise Ndanu Mutua, na naendeea na kũmũtwaa sivitalĩ syĩ kĩvathũkany'o mbaka asa ũkũnwa visa na thĩna wake woneka, ũla nĩ posterior fossa tumor, na namũtwaa KU referral, vala waadimitiwe matukũ 22 mwei wa kana o mwaka ũyũ, na aendeea na kũiitwa. Ena ũkwati mũnini na ate na ũndũ mũnene ũtonya kwĩka mũsyĩ kwake, maũndũ maendee no mũitavĩa, na ena syana ingĩ imwĩkwatĩtye na ila siendee na ũsoma. Athyũmũa, ndyaaĩsa ũmũthika nũndũ bill yaĩ nene, na noyo nĩendee na ũmantha andũ ma wendi mũseo, ma ngoo nzeo, mandetheesye kenda none nathũmũsya mwana wakwa. Nũndũ ta mũsyai, ndwĩsa kwĩw'a wĩ na mũuo ũililikana ve mwana waku wĩ vandũ ũtaaĩsa ũmwĩka ĩla right yake, ĩla nĩ kũmũthika mũthanganĩ. We na andũ make kĩthito kĩla mekĩte kũitĩthya mwana woo kinya esa ũtiwa nĩ thayũ wake, maaĩsa ona ũndũ ũngĩ matonya ũkwata mbesa sya kũĩvĩa ngalama ĩno, ona kwĩkĩa mĩvothi ya kũsangĩthya ilovia, kĩndũ kĩla kĩtanesa ũsyaa matunda. Na nĩ ũsũe wa mwana. Nĩtũnaitithisye mwana na kĩla tũnaĩ nakyo kĩnathela, tũnakĩlĩla atũi, twatwaĩka tũmini harambee weethĩa tũitethya. Ĩna twakathĩa andũ ma ũlau moke matũtetheesye, mwana aikeikala mokyalĩ, naitũ tũikwata mumo. Ĩvinda ya ũwau kĩla kyaĩ kĩteka nĩtwatee, na yu vai kĩndũ kĩteka, nũndũ ona yu mĩũnda ĩivo, no kasilo kanini no kala nĩmaa. Nyie nthũkũmaa o ivalũa, na ĩla nawaisye nĩnambĩĩe o kwĩkala nthĩ, ndyĩsa kũthi kĩvalũanĩ, nũndũ natwĩa mwana sivitalĩ. Ĩla wathyũmũie nyũmba vava, ndyĩsa kumaalũka ngathi vandũ ndonete nathũmũsya mwana wakwa. Wendi woo kana ũkũlyo woo nĩ kwĩ andũ ma ngoo sya ũlau vamwe na atongoi kũlikĩla na kũmatetheesya kumasya mwana woo, ũla yu wamina ta ĩlungu ya myei ĩlĩ ate mũthike, na mũsyĩ ũyũ ũte na wĩkwatyo ũngĩ matonya kwĩka kũtwaĩsya kyathĩ kya ũmũthika kana kũĩva ngalama ya sivitalĩ. Ĩĩ, na ithyĩ twekĩtaĩa Ngai o ũla waetie mwana wa ĩthe wa sua oseleele. Ĩĩ, na tũikayĩwa andũ masisye kana ve andũ ma ũlau matũtethya, nũndũ twĩthĩĩtwe tũkĩkayĩa ayũmbe, makansala, na vai kĩndũ mesĩ yu ta harambee tũkũnĩte kelĩ. Nĩũkũlya kwa ndaĩa andũ ma wendi mũseo mandetheesye vata ũyũ none nathũmũsya mwana wakwa. Ndiũmakũlya atongoi onthe ma Kangundo na Masakũ yonthe mew'e kĩĩo kyakwa. Kũvindya kwingĩ, kĩmako na ũkya nũendee nayo kũmbĩla mũsyĩ ũyũ, na kya vata nĩ makwate ũtethyo na kumasya mwana woo na nzĩa ĩna waĩlu na kũeka ũkua ĩvinda yĩasa. Kuma Kangundo, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ene nthĩ ma isio syĩ kĩvathũkany'o ũkamba wa Masakũ, na mũno kĩĩmanĩ kya Ngelani, nĩmaendee na kwĩkaĩla mũvĩa wa ũseseei kũmatetheesya kũmina syĩko sya ũng'ei ila syambĩĩe kwĩkinyĩĩa vyũ, na kũtia ene nthĩ asu maendee na kũtalany'a wasyo. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa Ngelani, Jackson Mũtĩsya, nĩ kana ũng'ei ũũ ũendee na kũtwaiwa makanisanĩ o na mĩsyĩnĩ, vala ene nthĩ aingĩ maendee na kwasya indo syoo na maũsyao ma mũũndanĩ. Daniel Mwongela na maũvoo. Jackson Mũtĩsya, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa vaa Ngelani, elesya kana syĩko sya ũng'ei, na mũno mũno wa mĩio ya makanisa, nĩũendee na kwĩkinyĩa mũno, na kũlya ene nthĩ na makanisa methĩwe me metho. Nĩenda ũkemea syĩko sya ũsangĩli ila isyokie mũno sya ũthi wa makanisanĩ. Tũyĩke esavu kyumwa kĩthelu, vaa Mĩũmbũnĩ vanoothiwe makanisa atatũ, tooka Mĩtavonĩ vooywa makanisa elĩ, na o mĩtũkĩ ũtukũ wa ĩyoo moothie vaa Kamũthanga, Glory Bible Church, vala makũnie storeroom yĩ mbake yĩ strong, mesĩla mavatinĩ na mooya syĩndũ sya worth 500. Ũng'ei ũla ũendee na ũkũsĩĩwa nĩ wa mĩio ya wathi ĩla ĩtũmĩawa makanisanĩ ĩla andũ meũthaitha, ta speaker, keyboard, ngita, generator, mixer, o syĩndũ ila sinataĩaa Ngai kũu makanisanĩ, nĩsyo ikeũywa. Ĩla twĩ ũsuspect kana entha ti andũ meenda ũtũmĩa sya ĩvinda ya kambeini na andũ aa mendaa mayenda ina mbandi, na kana maũaa mĩio, makatũma nekoywa na itũngwa, nũndũ ndiona mũndũ ũya mĩio ĩsu, na isyokaa ĩ nthĩ atesĩ vala ũkũtwaa. Ĩvindanĩ yu, nĩwaelesya kana ũng'ei ũngĩ ũendee na ũkũsĩĩwa isionĩ syĩ kĩĩmanĩ kĩĩ kya Ngelani, nĩ wĩvo ũng'ei wa indo, vala ene nthĩ mekũyĩwa indo syoo syĩ mbove kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Indo roti ila syovewe either nĩ Kamũthanga au, andũ ala meova indo ũtee wa lelũ menthe mesĩ kana nĩ kũkĩa ũng'ei, na tũisũvĩa indo sitũ, na mũno no makeosa mbaka kũu mĩsyĩnĩ. Tũilikana ve nzaũ ĩnaetetwe kyathĩnĩ ya vaa Ngelanĩ kwa James, na ketha yeew'ĩkie ũtukũ saa 7, ng'ombe ĩsu ĩntha yaendie. Kwoou tũtonya ũkũlya andũ mamanye ũng'ei nũsyokie, na ĩndĩ asu mekũya indo maisyoka mataanĩsya w'o, nũndũ ĩla tũũmakwata nĩtwosa sheria, nĩtwosa hatua ya kũmasikata. Ũũ wĩũka ĩvinda ĩla ũendee na ũkũlya ene nthĩ maendee na ũkwatĩana na maovisaa ma ũseseei nĩ kenda kũkũna livoti ĩla makũsĩĩa syĩko ta ithi na kũveta ing'ei isu katĩkatĩ wa ene nthĩ. Twenda uny'a ũkany'o kwa asu mekũya nyũmbanĩ sya Ngai tĩmee nĩ ũkwata kĩumo, na ndikũlya makanisa makothe kũandĩka mawatchman ala mate na strong rooms isu mekĩe CCTV nĩ kana itonye ũtetheesya security purposes. Kĩtumi nũndũ ĩla watia malĩ yingĩvĩte ũu ya worth mamilioni kana ngili maana na ndũandĩkĩte watchman, nao andũ nĩtwona ĩmaekania na kĩkĩo nĩ asara ĩkũlika. Ene nthĩ ndonya ũmakũlya mbee manenge nyũmba sya kĩthaitho ndaĩa, na maisyoka namo ma kanisa ala mathaithaa vo mekĩe CCTV kana maandĩke mawatchman. Nĩkwĩthĩwa yu mĩio ta ĩsu yooka ũkua ĩla ve watchman amina ũraise alarm nĩkũsyoka ĩnthe ĩtonya ũtalingĩlĩka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Ngelanĩ, kuma vaa kwa Mũtũle, Ngelanĩ, kaunti ya Masakũ. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩloela maũvoo maitũ kĩokonĩ. Ndũkathi vaasa, tũkĩthĩwa tũsyokethya tũkunĩkĩle maũvoo ala me mathangũnĩ maitũ ma ũmũnthĩ. Nĩtwa Betty wa Mwania.